bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim tigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Biyernes po ngayon, Abril 3, 2026. Biyernes Santo. Ini po ang Bareta alas 7. Asin ako ang siya magiging tagapagbareta, Mardila, daing iba. And outside lang sa ating darakulang mga bareta sa lado lokal. Lakbay Alalay Motorist Assistance Centers kan DPWH sa maniba-ibang parte ng Kabikolan. Aktibong nagtataonin roadside assistance, emergency services asin traffic updates. Kantidad 15.75 million pesos na pagtutubudan ay smuggled na sigarilyo. Kompiskado ka mga tauhan kang pulisya sa Mobo Masbate. 30 personalis kang PNP Bicol pinatawan ng administrative sanctions dahil sa maniba-ibang kaso sa primerong quarter kan taon. 381 wanted na persona na dakop kang PNP Bicol sa ginibong manhunt operations sa Kabikolan ka nagaging bulanin Marso. Sa lado nasyonal, barko kang Pilipinas tutugutan ng mag-agi sa Strait of Hormuz. Limitasyon sa pagbakal ng petrolyo sin Joint Task Force kontra hoarding inilansar kan Department of Energy sa Taucan Energy Emergency. LTFRB mapotob nin 4-day work week po na sa Abril 6. Savings asin VAT windfall puntiriyang gamiton sa fuel relief programs. Sa ibang nasyon, Iranian President bukas sa posibilidad nin diplomatikong pagkikipaghuron sa Estados Unidos. Sa lado ng Karawat Sports, Pinay tennis star Alex Yala mapapalaban sa nagkapirang torneo niya na bulan nin Abril. Mga tugang yan ang headlines ng darakulang mga bareta alas 7. Ngunyan pong altaw na ininin Biyernes, Abril 3, 2026. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Naging aktibo asin operational na ang 24 na Motorist Assistance Centers o MAX na ipinagtaltag kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol na may kamahutan na magtaon ng tulos na roadside assistance, emergency services asin traffic updates. Ang lakbay alalay ngunya na si Mana Santa 2026 susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asin DPWH Secretary Vince Dizon na siguruho na ligtas asin marikas ang biyahe kan motorista na mauli sa probinsya. Ang operasyon kan MAX nagpuon alas 8 nin aga kan Abril 1 asin madurar sa god Abril 4 alas 5 nin hapon. Ang Motorist Assistance Center sa Bilog na Albay makukuha sa mga minasunod. Regional Office 5, Old Airport Road, Barangay 40, Cosada, Legazpi City. Albay First District Engineering Office dyan sa DM Junction, Legazpi City, Santo Domingo, Tabaco, Kamsur Boundary sa Lidong, Santo Domingo, Albay. Ang Albay 2nd District Engineering Office sa Daang Marlica, Salvacion Daraga, Albay. Mantangan Albay 3rd District Engineering Office, Motorist Assistance Center dyan sa Paulog, Ligao City. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 15.75 million pesos ng kantidad ng sigarilyo na daing Bureau of Internal Revenue o BIR tax stamps ang nadiskubre kan Mobo PNP sa ginibong anti-smuggling operation kanakaging aldaw sa Pinamarbuhan Port, Barangay Pinamarbuhan, Mobo Masbate. Sigong kay Mobo PNP Chief Police Captain Vicente Di Macuha, ang operasyon nag-ugat sa report na naresibi kan ipatura manungod sa pigtutubudan na shipment ng smuggled ng sigarilyo sa laog kan 10-wheeler
10-wheeler truck na nakapark sa nasabing pantalan. Tulos sining pinagrespondihan kanipatura kung sinadiskubri ang puting Sinotrack 10-wheeler wing van na may plate number GBD 20959 mantang nagpepreparar na maglunad sa barko pasiring sa Pio Duran, Albay. Matapos ang inspeksyon na pag-araman na ang driver wala na sa lugar, niraniman kan pulisya ang natatadang sospek na pugol asin may kustodiya kan assorted brands kan sigarilyo na pitutubudan na smuggled asin untaxed. Kanagadon na ipresentar ang magkakanigong dokumento aro kan importation papers, receipts of proof of tax payment. Nagpalyar ang sospetsado na maipailing ini na recover digdian 630 ang kahon ni assorted cigarette brands asin sarong unit nin 10-wheeler wing van truck na piggagamit ang aning maitransportar ang kontrabando. Tulos man na inaristar kan ang sospetsado asin sa presente nasa kustudyo na ini kan Mobo PNP para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Nasa 30 personalis kan Philippine National Police o PNP Bicol ang ipinasirarom sa administratibong penalidad sa enot na quarter kan 2026 may koneksyon sa maniba-ibang kaso. Sigung kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, 11 personahes ang dismissed sa serbisyo, 12 ang demoted, 4 ang suspendido mantang tuluman ang nakaresibi ng reprimand. Dagdag pa ni Miranda ang resulta padagos na espersos kang pulisya tanganing mapakusog ang internal integrity systems asin masiguro na mga pulis na nagpapotob ng pinakalangkaw na standard ng conduct ang magtinir sa serbisyo. Tinawan doon man kan opisyal na daininda kukonsintihon ang anuman na misconduct ang mga pulis para sa integrity-driven police service sa publiko. Mientras tanto, 371 wanted persons na naaristar kang PNP Bicol sa bilong na bulan ni Marso sa ginibong manhunt operation sa manibaibang probinsya sa Kabikolan. Sigon kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, sa nasabing numero, 8 ang regional level, 27 ang provincial level, 10 ang city level, mantang 47 ang municipal level, asin 289 man ang other wanted person. Katakot kay ni nagpromisa man si Miranda na padagos ang saindang esforsos, tanganing masustiniran ang agresibong law enforcement campaign para madakop ang mga pinaghahanap na individual na may paninimbagan sa ley. Naaristar kan UAS PNP asin iba pang mga otoridad ang regional most wanted person kan Calabarzon sa ginibong operasyon sa UAS Albay kan nakagingal daw. Sigong kay UAS PNP Chief Police Major Jonathan Apil, namidbid ang suspect na si alias Greg May Agom, freelancer asin residente kan Antipolo Rizal na presenteng nakaistar sa UAS Albay. Pigkakampang niya ang kasong pandulupig o rape sa irarom kan Article 266-A paragraph 1 katakod kan Article 266-B kan Revised Penal Code na daing pinagtagamang piyansa. Sa presente na sa kustudya na kan UAS PNP ang suspetsado kung sa'y nakatalanan ng ibalik sa korteng pinagalian kan mandamiento di arresto. Sa dagdag pang baretang lokal, dengo na mapautob ni face-to-face meetings asin mass gatherings ang gabos na fire marshal sa Riyong Bicol basado man sa direktiba ni Bureau of Fire Protection o BFP Regional Director Fire Senior Superintendent Achilles Santiago bilang lakdang tanganing mabawasan ang gastos sa pamasahe asin gasolina sa tahaw kang krisis sa Medio Oriente. Sigong kay Santiago, ang gabos na pag-ururon digdi gigibuhon sana sa paagi kan Zoom o iba pang online meeting platforms. Sinabi pa kan opisyal na kung may mga importanteng ididiskutir na kay puwa nag-ibuon na personal, dapat muna ining ikonsulta sa iyang opisina tanganing maaprobaran. Sasarupang baretang lokal, pig-deploy kang Public Safety Office o PSO Naga City and breath analyzers asin checkpoints bilang parte kan heightened safety measures ngunya na simana.
o Semana Santa. Sigon sa mga autoridad, ang mga motorista na pasiring sa manibaibang religious sites, pati na mga mabiyahe para sa Passion of Christ, as in Lenten processions, ang ipapasiraram sa inspeksyon na nakataltag sa mga strategic points sa syudad. Ang mga breath analyzers ang pigdunar kan Metro Manila Development Authority MMDA na gagamiton sa operasyon bilang kampanya laban sa drunk driving at sa mga motorista na driving under the influence. Mga tugang, yan po ang primerong parte kasi ng Bareta alas 7. Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sinkabugtag ng kampanahon, makalis lamang po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. DZGB Bareta alas 7. Sa satuyang detalles kang mga Bareta sa lado nasyonal, siniguro kan Iran sa Pilipinas na ligtas na asin papaagyo ninda ang mga Philippine flag vessels sa Strait of Hormuz. Napagkasunduan ini matapos ang pag-ururo ni na Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro asin Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi. Importante ini para masiguro ang supply ng enerhiya asin kaligtasan ka mga Pilipinong seafarer sa tao kan tensyon sa riyon. Viernes tanto minabot na sa 719 na individual ang natabangan kan Philippine Red Cross o PRC sa sendang Nationwide Holy Week Operations 2026 na nagpoon kan Marso 29 asin matatapos sa Abril 5. Sa numerong ini, 1,627 ang nagsairarom sa vital signs monitoring, mantang 78 ang minor cases arog kan abrasion, blister, body weakness, bruise, dizziness, nadismayo, LBM, sprain, kalambre o muscle cramps, lugad, kulog sa tulak, minor wound, pain and itchiness asin minor burn. May 10 major cases man na nairehistro, kaibanan ang hypertension, abdominal pain, stab wound, head injury asin jellyfish sting. Apat ang kaipuan na darahon sa ospital dahil sa multiple injuries, fatal accident o incident, unconscious asin laceration. Para sa deployment kan PRC assets, nakaposisyon ang 51 ambulansya, sarong mobile clinic, 2 volunteer emergency response vehicle, sarong rescue boat, 181 FA stations,
38 na welfare desk, 20 foot patrol, asin kabilugan na 2,000 naman power halis sa staff, asin volunteers. Sakop kan operasyon ang 183 na areas of assignment, kaibanan na AOR, arena, barangay hall, beach, bus terminal, simbahan, asin ang mga lugar na iba pa. Mapautob naman ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB ninapat na daw na work week poon Lunes, Abril 6, 2026 bilang parte kan energy saving policy ng gobyerno. Sigon sa advisory kan ahensya, ang compressed work week susog sa Memorandum Circular 114 na pigpaluwas ka Malacañang kan Marso 6 tanganing makatipid sa enerhiya sa tahaw kan tensyon sa Medio Oriente. Mabukas na opisina kan LTFRB poon Lunes sa God Huwebes alas 7 nin aga sa God alas 6 nin hapon asin daing trabaho ang mga empleyado kada Biyernes. Alagad ang mga arog kan transportation inspectors 24/7 hotline team iyon padagos pa magiraray na magato ng serbisyo asin iba pang kaparehong posisyon asin iyo ang magpapadagos sa 5 aldaw na work week tanganing day matraso ang serbisyo sa publiko. Para sa kadagdagan na impormasyon, pwede sanang mag-koordinar sa LTFRB sa saindang opisyal na social media pages, Viber number 0956-761-0739 o sa Public Assistance and Complaint Desk o PACD sa pacd@ltfrb.gov.ph o complaint@ltfrb.gov.ph. Dagos nang ipinaluwas kan Department of Energy o DOE ang mga bagong regulasyon para kortaron ang hoarding kan mga produktong petrolyo sa tahaw kan ipana pautob na State of National Emergency o Energy Emergency sa nasyon. Sigon sa DOE, kamautang kan direktiba na maibitaran ang artificial shortages asin mamantinir na sufisyente ang supply ng petrolyo para sa mga Pilipino. Kaibanan man sa mga makusog na lakdang kanahensya ang pagpataw ng paramentas na limitasyon sa pagbakal ng petrolyo kung ginakaipuan asin ang mas makusog na regulasyon sa mga container-based transaction. Papakusugon man ang pagbantay sa inventaryo asin distribusyon ng petrolyo gamit ang Emergency Petroleum Monitoring System o EPMS. Kasabay kay ni, malinaw nang pinagudambitan ng mga proseso sa pagpapautob kanlay kay bana na ang marikas na pagpapaluwas ng show cause orders kontra sa mga pasaway na mga negosyante. Kasabay kay ni, sinabi man kan ahensya na nagkoordinar na sinda sa Department of Trade and Industry o DTI, Philippine National Police o PNP, National Bureau of Investigation o NBI, Bureau of Fire Protection o BFP at si mga lokal na gobyerno para sa mas maiwas na monitoring. Tinawan doon man ni Energy Secretary Sharon Garin na ang lakdang iyo ang tanganing maprotira ng mga consumer sa epekto kan padagos na volatility sa pangginaba ng merkado ng petrolyo darakan tensyon sa Medio Oriente. Sa iba pa niya itong baretang nasyonal. Gusto kang Kamara de Representantes na savings asin windfall halis sa value-added tax o VAT collection ang gamiton para punduhan ang fuel relief program kang gobyerno gikan tanganing di makompromiso ang mga importanteng programa asin proyekto. Sigon kay House Committee on Ways and Means Chairperson asin Marikina City Representative Miro Kimbo na ang pangutang para punduhan ang relief efforts na sa puro kan mga opsyon na pwedeng gibuhon. Sigon kay Kimbo, dahilan sa pag-itaas kang presyo suminobra sa piglalauman ang revenue kang gobyerno halis sa pigkapataw na value-added tax o VAT sa produktong petrolyo. Igwaman ng koleksyon ng gobyerno halis sa pagpabakal ng dollar reserve. Sinabi kang kongresista na pwedeng i-adjust o palawigon para makasimbag sa presenteng krisis sa petrolyo para dahin na kaipuan panindugang na pondo. Dahil manahiling ni Kimbo na ang pangangaipuhan na magpasarpa ang Kongreso ng supplemental budget para sa presente tanganing matabangan ang mga vulnerableng sektor na grabing naapektaran kan krisis. Nangapudan si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes
sa mga utility company, bangko at iba pang financial institutions na mangibabaw ang konsiderasyon, malasakit at pagidumamay sa publiko ngunyan na nahampang ang nasyon sa matinding krisis. Sigon kay Ordanes, naglalaom siyang magsisilbing pagiramdom ang Semana Santa sa mga nasabing sektor para maging mas makatawo as in flexible ang sa indang mga polisiya. Panginot na kagadan kang kongresista kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na suguon ang Department o kaya Development Bank of the Philippines o DBP as in Land Bank of the Philippines na palawigon ang payment relief para sa mga loan ka mga operator nin Public Utility Vehicles o PUV as in Transportation Network Vehicle Services o TNVS po na Abril sa Hunyo. Nangapudan man si Ordanes sa Energy Regulatory Commission o ERC na suguon ang mga distribution utility na paramento sa suspindiron ang pagkapadara ng disconnection notices asin maglatag ni mga mekanismo para hulugan na sanaan mga day na bayadan na bill sa kuryente. Apera kay ni hinagad man niya sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa Pagikan Monitoring Board na magpotom ng regulatory flexibility sa kaning matawan ng dala ng mga bangko na makapag-opresir ng relief measures sa loans kan TNVS operators, sharing man sa mga parasira, asin paraoma, asin mga saradit na negosyante. Sa sarupang baretang nasyonal, ilalawos kan Philippine Army ang nakatalaan na joint military exercises kay banan ang mga kalyadong nasyon apisan ka mga hagyat sa supply ng petrolyo sigon sa opisyal. Pigkakarakulong nasa 8,000 na soldados na alis sa Pilipinas, Estados Unidos, Japan, Australia, si New Zealand ang mapartisipar sa salaknib exercises na gigibuhon sa Northern as in Central Luzon po Abril 6. Sigong kay Army spokesperson Colonel Louis De Maala na nakaplano na ang gabos na aktibidad asin daing ipapotob na budget cuts sa pisar ka mga issue sa supply ng petrolyo. Ang salaknib exercises matutok sa maritime asin territorial defense, humanitarian assistance asin disaster response sa maritime asin territorial defense asin man sa disaster response, siringkan amphibious asin combined arms operation. Ngunyan na taon, primera best na mapartisipar ang Japan asin New Zealand sa nasabing military drills. Dagdag pa ni De Baala na magkakaigwa ng live exercises alagad dahil pasigurado kung anong kagamitan ang gagamiton dahil ini ibabase sa magiging senaryo kan ensayo. Kamawutan kang aktibidad na mapakusog ang kapasidad asin paggamit ng manibaibang military capabilities. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, bukas sa posibleng diplomatikong pagkikipag-uron si Iranian President Masoud Pezeshkian sa Estados Unidos manungod sa inapod niyang path of confrontation is more constantly and futile than ever before. Ginibukan opisyal ang pahayag nagkapirang oras bago magtao nin mensahe si US President Donald Trump may kinaraman sa sitwasyon kang gyera sa Iran na inapod niyang important date. Enot nang ipinahayag man ni Trump na naghagad ang Iran ng ceasefire na tulos man na pinaymutika ni Iran sa Ministry of Foreign Affairs spokesman Ismail Baghei sa surat na pinaluwas man kan Iran na may sobra 1,000 na tataramon. Tinukar ni Pezeshkian ang kasaysayan kan Iran sa paghampang kan mga pananakop asin karibokan asin tinawanin doon na daino arin man nagpuon nin gyera ang Iran pero talagang maisog na minadepensa sinda para sa mga nag-atake digdi. Tinawan niya nindoon na ang importansya kang pag-ururon kan duwang nasyon na may dakulang epekto sa masunod na henerasyon. Paglinaw man ni Pezeshkian na wala sindang raot ng buot sa iba pang mga nasyones, kaibanan ng Amerika, Europa o mga nakataraning na nasyon. Sa ngunyan, bako pang malinaw, kaon representar kan surat ang bilog na gobyerno kan Iran dahil ang supreme leader kan nasyon ang may ultimong desisyon sa mga panginot na issue kaibanan ang negosasyon sa Washington. Katakod kini handa na makipagkuron sa supreme leader asin sa Islamic Revolutionary Guards Corps si Pezeshkian may kinaraman sa pagiging bukas kan Iran na tapuson ang gyera pa kung magsisiguro man ang permanenteng tigil putukan o ceasefire. Sa satuya pong bareta sa laro ng Karawat Sports, may nagkapirang torneo pa na papartisiparan si Pinay tennis star Alex Ayala sa mga masunod na simana.
Edot digdi ang pagsabak niya sa clay court sa Linz Open na sarong WTA 500 event sa Austria na mapuon sa Abril 6 sa 12. Nagkapira sa mga posibleng makalaban kay ni iya mga darakulang panganan sa tennis arog kina Emma Raducanu, Clara Tauson, Helena Ostapenko, asin ang defending champion na si Ekaterina Alexandra. Kaibanan na digdi ang WTA 500 tournament man sa Germany poon sa Abril 13 sa 19. Makakaibanan man ang world rank 45 na si Iyala sa Madrid Open nagigibuhon poon Abril 21 sagod sa Mayo 3. Kanakaging taon sa Madrid tournament nagpaldar ini kay Iga Swiatek sa tulong sets sa ikaduhang round at si magiramduman na natapos pa sana si Iyala sa pagsabak sa nagkapirang torneo sa Estados Unidos arugan Indian Wells asin Miami Open. Para po sa kamugtagang gusto yung panahon, nasa linya man si Ma'am Alexis Rovivar, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center sa Ciudad Gan, Legazpi. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang petsa 3 ng Abril, aldaw kang Biyernes Santo, ang easterlies ang padagos na nakakaapekto sa Bicol region. So asahan pa rin nato ang epektong mapanganurong kalangitan or bahagyang mapanganurong kalangitan na may mga posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat, pagdaguldol ang mamamatian digdi sa to sa buong Kabikulan. Sa tuyang temperature naman, asahan niya to na pwedeng mag-abot ng 25 to 32 degrees Celsius. Maluya sagkod sa moderatong duros na hari sa silangan ang iiral na may banayad sagkod sa katamtaman na pag-alon nin kadagatan. Sa tuyang heat index kasuhapon, digdi sa Legazpi, nag-abot ng 39 degrees Celsius. And ang ating highest heat index no is digdi sa Legazpi at saka sa Camarines Sur, parehong 39 po. The rest naman sa Daet ay 35 degrees Celsius, kasuhapon 37 degrees Celsius sa Masbate, sa Sorsogon 38 degrees Celsius. Then sa Catanduanes yun nga po nagbaba na from 47 nung mga nakaraang araw ay kasuhapon 35 degrees Celsius. Then sa tuyang forecast ngunya na aldaw, ang inaasahan natin dito sa Legazpi ay posibleng mag-abot ng 40 degrees Celsius. So, expected tango niya na aldaw na mainit talaga dahil nga sa ating prevailing weather system, yung easterlies po. Then, sa tuyang monitoring, wala naman tayong nahiling na LPA or bagyo. So, dagos pa rin ang fair weather na mamamatian pa. Bali, yun po sa tuyang forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Rovivar po. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga dugang yun na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng singkinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatuwang nato sa pagsurat kan Bareta, Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, ang po dyan si Jerome Nico Martinez, siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Benji De Pogi, Benamin Hile, good morning man daw po, kay shout out kay Madam Amada Esplana, and Manay Agnes Mape, thanks God and God bless. Yeah. Good morning kay Manoy Tinoy na Balingbing na Kantabay, and then si Tanggol Abera Chan, good morning. Pomiralista Lola, good morning everyone. And good morning man kay partner King Rinaldo, happy birthday, more life, prosperity and happiness. Kay Gerald Aranya, the Wanderer, dyan po sa LA Drive, si Alex Tagsali, good morning. Si Bing Ben Bores, tapos sa Malilipot, good morning. Kuya Bob Candano, good morning, dyan po sa Tabaco City sa San Lorenzo. As in Sir Jeff Santos, good morning dyan po sa Queensland, Australia. Mga tugang sa Saindo po ka po sa nakantabay sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band kasi man sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Ako po ang sinong naging tagapagbareta, Mardila Daingiba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Kapag na po masunod, ang apot will be P. Henry Maceda. Taud-taud lang.
Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kaini. The right hydration matters. To perform.